I a hmaisa bik ah thazaang peknak te te a kan chimpiaktu dingah Reverend Zamang Bawi Khrih min in kan sawm. I amah nih thazaang peknak te a van ngei lai i mah dih hnu ah a herh ning tein khan caan kha kan van peh ṭhan te hna lai. Caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat um ko seh. Nan dihlak Bawipa in chuan pe ko hna seh. I Thazaang pek ti ah hin khi Pathian bia dah ti lo khan a dang in thazaang kan pek khomi hna kha a um lo. I ka siaherhmi tete Pathian bia in siseh, cun ka lunglawmhnak tete nan sinin thazaang kaa lakmi tete kha khakha tlawmpal te ka vun chim lai i a pakhatnak ah kan dohmi hi aho dah si ti kan i fian khawhnak hnga ding caah khan hika hi chim ka duh ta i Paul nih Efesa ngan paruk a hme 12 ah zeicahtiah kan dohmi cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak kha le uktu kha an si tiah a ti i hika hin kan fale vialte zong nan um i nulepa zong nan um i pakhatnak te ah chim ka duhmi cu kan dohmi hi minung a si lo. Ralkap kan do hna lo. Pelek kan do hna lo. A hua zong kan hua fawn hna lo. Asan kan dohmi cu an nunnak chung i Satan rianṭuannak kha si. Khakha kan duh lo. Ruahnak ṭhalo a petu hna Satan rianṭuannak kan doh. An pumpak in kan hua hrimhrim hna lo. Kanmah mi lila an si. Kanmah fala lila an si. Kanmah u le lila an si. An minung pumpak kan hua hrimhrim hna lo. Asinain kannih kan dohmi cu thlacamnak in kan dohnak, lamzawhnak in kan dohnak, a phunphun in kan dohnak hna hi a ngaingai le taktak ti ahcun anmah an si hrimhrim lo. An nunnak chung i khuachia rianṭuannak kan doh. Satan rianṭuannak kan doh. Ruahnak ṭhalo kan doh. Tuahsernak a ṭhalo kan dohmi kha a si. I cucaah cu raldohnak ahcun kan dihlak kan i tel ding kha a biapi tuk i hitihin a chim. Bible ca ka vun rel hman lai. Jeremiah 48 a hme pahra. Daithlang in daithlang in timi hi thathut in ti khawh si. Daithlang in asiloah thathut in Bawipa rian a ṭuanmi cu chiat si ko seh. Thisen chuah awkah a nam hmang a duh lomi cu chiat si ko seh ti bak si. Cu ti thil ṭhalo rianṭuannak a ummi dohnak ah aa thawh duh lomi, a vainam a chuah duh lomi, a hriamnam a hmang duh lomi cu a cungah chiat tlung ko seh ti bak si. I cucaah kannih cu hriamnal nam, namtawng le tumhui i ken in meithal i ken in ral a domi kan si lo. Atu ah hin keimah ka lungai lawmhnak taktak cun kan fale hna sinah lawmhnak bia chim ka duh tukmi cu kan fale hna sinin nun tam tuk ka cawn atu ah hin. Lungsau anmah sinin ka cawn. Thinfual anmah sinin ka cawn. Dawtnak anmah sinin ka cawn. Fimnak anmah sinin ka cawn. Atu ah ral kan dohmi hi ka chim cang bantuk minung an si lo. An tuahsan a ṭhalo kan duh lo, kan duh lo kan ti peng. Anmah nih meithal le nam in an kan zuan hnawh zongah kannih nih cun nemnak tein dawtnak tein kan kal. Atu ah hin kan fale hna cungah kai lawm tuknak cu fale hna nan thin a sau tuk. Kaa lawm tuk. A taktak ahcun nulepa hna nih hitin kan fale um u tiah kan in cawnpiak khawhmi hna um ti lo. Kannih kan rian cu nanmah hnuzulh kha si. Zeitluk i ralkap palek nih bafak an in ti hna zong an nem tein an ti hna. Meithal in an in hmuan hna zong ah dai nem tein nan chon hna. Hi hrimhrim hi kan i lawm tuk. Nan lungsau ko seh. Nan Kanmah nakin let tam tuk in an fim cang. Kanmah nakin let tam tuk in an ṭha cang kan i lawm tuk. Hi social media a kaimi Kawl lei tete kan hmuh hna. Ralkap le palek an lakah uniform lo an vak i thil ṭhalo tuah an timi an tuah i an tlaih hna hmanh ah bafak chim hlah u, bafak chim hlah u an ti peng. Volpam hna hlah u an ti peng. An cungah nan kut thlah hlah u an ti peng. Kha bantuk lungput kha kan herh taktak. Kha bantuk lungput nan ngeihmi kha kei cu Bawipa kaa lawm tuk. Kha bantuk lungput an pe na Pathian cungah kai lawm tuk. Nan cung zong kaa lawm tuk. A taktak ahcun fahnak inn hi aho dah duh? Aho hmanh fahnak inn kan duh lo. Hrik pakhat seh man kan duh lo. Ṭha pakhat seh, seh, i sehter hmanh kan duh lo. Minute panga rawlṭam zong kan duh lo. Minute pakhat ti hal zong kan duh lo. Asinain kan hmaika ah fahnak a um ko ti kan theih. Kan pa chih. Kan rawl a ṭam lai ti kan hngalh. Kan pa chih. Hi tluk ni lin lakah lampi ah kan vak. Ahohmanh nih an kan fial lo. Kanmah lungtho tein kan kal. Hi vialte hi a taktak ahcun kan hriamnam kan chuah a si. Cucaah tu atu ka ti, ka ti, ka ti kha. Kannih kan domi cu minung an si lo. Van le vawlei kar i a ummi sual thlarau sual ṭhawnnak a si. Cu donak ahcun a nam a chuah duh lomi, a fei a chuah duh lomi cu, daithlang an ummi cu an cungah chiat tlung ko seh tiah Baibal bak nih a ti. Kan hriamnam aa dang cio. Annih nih meithal le kuan he an kan do lio ah kannih nih thlacamnak tein kan do hna. Tlu cu thlacam donak ah a nam a chuah duh lo, a thlacam aa rang i tel duh lomi tinak a si ko. Nem tein vai ah ral do lio ah aa rak i tel duh lomi ti si ko. Atu ah hin ka vun chim rih lai. CDM hriam ṭha bik ah kan ngeimi a si. Anmah zong nih an i ruat lai ka zum lo. Atu ah khan kan Halkha khua chungah CDM an tuahmi an tam tuk cang ti kan theih kan i lawm tuk. Atu ah hin kan hriamnam ṭha bik taktak cu lamzawhnak hmanh in le thlacamnak hmanh in CDM a biapi deuh. Cucaah a chim kha hi bantuk raldonak ah a hriamnam a chuah duh lomi a ti kha mu. Cu hriamnam cu kan nih cu meithal si lo cu. CDM kha ko kan hriamnam cu si cu. CDM a tuah duh lomi nan cungah chiat tlung ko seh ti nak si aw. Lam a zawh duh lomi nan cungah chiat tlung ko seh ti ti dang ko si aw. Cheng cheng bong bong a tum duh lomi zan a um kheng a tum duh lomi nan cungah chiat tlung ko seh ti dak si aw. Zeicah kan dohmi thil hi minung an si hrimhrim lo. Ralkap kan do nai sai na lo. Cucaah hi thil hi ah hin kan ral ṭha ko seh. Cun kan fale hna nan cungah kei cu atu na ka chim ban cang bantuk khan kaa lawm taktak. Nan lung a sau tuk. Ba ṭha nan chim. Nan nem taktak. Cucaah hihi Bawipa nih thlaw a kan chuah hrimhrim lai ti kha hika hin pakhat ah chim ka duh. I kan Baibal ah hin kan Baibal i minung a tam bik kan hmuhmi hna hi cozah rianṭuantu an si. Ka vun nawl ṭhan lai. Baibal cauk chung i minung a kong a tam bik kan hmuhmi hna hi profet le tlangbawi hna si loin cozah rianṭuantu an tam tuk. Siangpahrang an tam tuk. Israel siangpahrang lawngte in 50 leng an um. A dang siangpahrang an tam tuk. Babylon siangpahrang, Syria siangpahrang, Egypt siangpahrang an tam taktak khi si. Cu siangpahrang kuttang i rianṭuantu an tam tuk rih. A taktak ahcun Bakam hlun chung i minung vialte hi cozah rianṭuantu le biaceihtu le siangpahrang le cu cozah ralkap lawng te an si. Cucu Pathian nih a hmanmi hna lawng te an si. Pathian nih thlawh a chuahmi hna lawng te an si. Cucaah nawl al a herhnak ah an al ve ko i khi ṭuan a herhnak ah a ṭuanmi lawng te an si. Cucaah cun hi thil kong ah hin kan dihlak ṭuanvo kan ngei ti kha hika hin chim ka duh. Cun Pathian nih a kan ven ko ti hi hika hin thazaang pek kan duh hna. Hi ka chim cang bantuk khan kei cu pastor ka si i nainganzi ka thei lo, sipuazi ka thei lo. I ka theihmi cu Bible pakhat hnih kha si i cucu kan chim ta hna lai. I siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a hme pariat in a tanglei ah hin a um. I Syria siangpahrang pa nih hin Israel siangpahrang pa kha tlaih dingin a kawl lengmang. Cu kong cu Pathian nih profet Elisa kha a chimh. Elisa nih Israel siangpahrang pa cu ruahnak a pek. Cuka na kal tikah, cuka hmun na phak tikah i ralring, tiah a ti. I Israel siangpahrang pa nih Pathian mi ruahnak a pek bantuk khan ralring tein a um tikah Syria siangpahrang pa nih a tlai kho lo. A luat lengmang. Cucaah pakhatnak te ah hika i kan fale hna zong ruahnak cheuh kan duhmi hna cu nan u nan pale hna nih ruahnak an in pekmi hna kha zulh khawh i zuam u law cucu kan luatnak a si lai. Pakhat. Cu tikah Syria siangpahrang cu a khuaruah a har tuk, a voi a tam tuk cang tikah meeting an tuah. Syria ram ahcun meeting an tuah i a ralkap pawl kha ti hna, nanmah lakah hin Israel siangpahrang a minung nan um, aho nan si chim u ti khi a si. A sullam cu thohhlan nan um, khuakhannak vialte Israel siangpahrang nan chim lengmang. Cu ruangah ka tlai kho lo, ahodah nan si ti kha a si ko. Cu lio ahcun ralkap pa pakhat pa dir. A timi cu siangpahrang pa kan lakah hin Israel siangpahrang pa a ta pakhat hmanh kan um lo ti. Asia zeitindah ka khuakhannak a theih ti. A lehnak cu siangpahrang ralkap pa nih lehnak cu siangpahrang pa na ihkhan chung i na cabuai cung in innkhan chung i a thli te khua na khanmi hi a theitu a um. A sullam cu Pathian nih Elisa a chim i Elisa nih a va chim chin tinak a si. Cu pa cu a min na thei maw ti thei. A umnak na thei maw thei. Khoika dah um dothan ah ti. A si ahcun cu pa cu va tlai u tiah siangpahrang pa nih mi a thlah hna. Elisa cu amah le a sinum pa longlong an si. Cu minung pahnih tlaihnak ahcun Syria siangpahrang pa nih ralkap tam taktak a thlah hna. Minung pahnih tlaihnak ahcun rangcung ralkap, rangleng ralkap, ke ralkap tiah a tam taktak khi hriam le nam he a thlah hna i zan ah an kal. Zan ah an kal i do Dothan khua cu an dum dih. An dum dih i cu ahcun khua a vun dei i zingka khan Elisa a sinum pa cu a tho i khua a cuanh tikah a pawngkam vialte hi Syria ralkap lawng tein an khat dih. An khat dih i mah cun a ai. Lau tuk i maw ka bawipa zeitin na kan um lai? Kan lo ko cang la tiah ti a ai. Asinain mah lio ah cun Elisa kha dai te a um. Elisa nih a chimmi cu na thinphang hlah a ti. Cu tikah a sinum pa caah khan thla a cam. Thla a cammi cu Bawipa hi ka tlangval pa ka sinum pa hi a mit deiter tuah ti ti kha si. Cu tikah Pathian nih Elisa a sinum pa cu a mit a hun deiter i Syria ralkap lawng hmuh ti loin Syria ralkap nakin a tam deuhmi vancungmi kha vun hmu hna. Hallelujah. Cucaah hika zawn ah chim ka duhmi cu ralkap le palek lawng hmu hna hlah usih. Anmah nakin a vengtu ṭha kan ngeih deuh ti hi ka chim duhmi si. Anmah nak vengtu ṭha kan ngei deuh. Elisa a sinum pa cu Syria ralkap lawnglawng a hmuh hna tikah a ṭih. Asinain Elisa cu Syria ralkap zong a hmuh hna. Anmah vengtu dingah Bawipa nih a vun thlami vancung ralkap vialte zong a hmuh chih hna tikah a ṭih naisai hna lo. A thin a phang lo. Cucaah hika ah hin thazang pek kan duhmi hna cu Pathian nih a fale hna kan thlacamnak let lo a kan um lai lo. Tunai ah kan bam kan kan hruaitu nih a chim cang. A kan ven. Bawipa hi hmu chih ko hna usih. A vanmi thiang hi hmu chih ko hna usih. Zeicahtiah kanmah hi a ka vengtu kan ngei ve. An kan ven hrimhrim ti kha hika hin kan thazang a si selaw ti ka duh. Cun a donghnak bik ah chim ka duhmi cu i ka chim ciami ka vun nolh ṭhan lai. Zeicahtiah a biapi tiah ka ruah. Kan dihlak hi dawtnak tein rian a ṭuanmi lawngte kan si. Nemnak tein rian a ṭuanmi lawngte kan si. Kan ka in volhpamnak bia chuak hrimhrim hlah seh. Kan kut nih lehrulnak rian ṭuan hrimhrim hlah seh. Kan ke nih lehrulnak ah kal hrimhrim hlah seh. Kan fale hna, nan lung a sau tuk, nan lung sau rih ko seh. Nan thin a fual tuk, fual rih ko seh. Dawtnak dah ti loin teinak lam um lo. Teirul chamnak cu keimah ca a si, keimah rian a si tiah Bawipa nih a kan ti caah kannih cu kan duh lonak kan langhter lai. Kan duh lonak kan chim lai, kan duh lonak kan phuan lai, Pathian sin zong ah kan chim lai, anmah sin zong kan chim lai. Asinain Pathian hmai zongah, anmah hmai zongah ngaih a nuam lomi bia, fanak rianṭuannak pakhat hmanh tuah lo tein nemnak te he Bawipa nih nan ral ca thla cam u a kan ti bantukin Bawipa nih a kan chiahpiakmi lam tu kha zawh in hmailei ah fong ko hna usih. Zaangfahnak te nan ka, nan ka zulh ta lai. Raldonak ah a hriamnam a chuah duh lomi cu a cungah chiat tlung ko seh. Pathian bia hrimhrim si. Ka chim cang. Kannih cu meithal hriamnam kan ngei lo. Kan hriamnam ṭhabik cu CDM a si. Bawipa nih ti hriamnam ah a chuah duh lomi cu a cungah chiat tlung ko seh ti si. Cucu rel nan duh si ahcun Jeremiah a ngan 48 a hme pahra ṭha te va rel u. Raldohnak ah a hriamnam a chuah duh lomi an cungah chiat tlung ko seh ti Pathian bia a rat caah khan cucu ruah bu tein i caan hmang hna usih ti kha sawm kan duh hna. Ka lawm.